Íslenska ríkið verður af milljörðum króna á ári við það að fyrirtæki flytja hagnað sinn í skattaskjól. Stærstur hluti hagnaðarins frá Íslandi rennur til Lúxemborgar. Þetta kemur fram í nýrri alþjóðlegri rannsókn. Formaður Blaðamannafélags Íslands segist ekki geta mælt með samningi sem hann undirritaði við Samtök atvinnulífsins í dag. Mikill hiti í blaðamönnum vegna málsins. 130 konur hafa fallið fyrir hendi maka í Frakklandi þar sem af er ári. Aðgerða sinnar líma upp veggspjöld í skjóli nætur til að vekja athygli á vandanum. Hótelrekendur á landsbyggðinni grípa til ýmissa ráða til að bregðast við fækkun erlendra ferðamanna. Til að laða að Íslendinga boðið upp á námskeið og veisluhöld. Minna heimanám, friður á jörðum, styttri skólavika, útrýming kynjamisréttis og eineltis meðal þess sem börn vilja berjast fyrir. Þetta kom fram á barnaþingi sem haldið var í fyrsta sinn í Hörpu í dag. Komið sæl. Íslenska ríkið sér á eftir 15% af ætluðum skatttekjum sínum frá fyrirtækjum hér á landi í skattaskjól og rennur stærsti hlutinn til Lúxemborgar. Þetta kemur fram í nýrri alþjóðlegri rannsókn sem svo fyrsta sinnar tegundar. Vísindamenn við Kaupmannahafnarháskóla, Kaliforníuháskóla og Berkeley hafa þróað gagnagrunn sem gerir þeim kleift að áætla þær fjárhæðir sem alþjóðafyrirtæki flytja í skattaskjól út allan heim. Rannsóknum þessi svo fyrsta sinna tegundar því það aðeins nýlega sem hagstofur vestrænna ríkja hófu að birta tölulegar upplýsingar hvar alþjóðafyrirtæki bókfara hagnað sinn. En þær tölur ekki að finna í reikningum fyrirtækjana eða þjóðhagsreikningum. Niðurstöðurnar eru nokkuð sláandi því samkvæmt rannsókninni fer 40% af öllum hagnaði alþjóðafyrirtækja til skattaskjóla. Árið 2016 voru þetta 650 milljarðar og er áætlað að tapa skatttekjur vegna þessa séu 200 milljarðar dollara á heimsvísu. Tilgangur með því að flytja hagnaðinn í skattaskjól einfaldur, að komast undan því að borga skatta í því ríki þar sem raunveruleg starfsemi fer fram. Tekið eitt dæmi af Google, sem bókfærir 23 milljarða dollara tekjur af Google Alphabet, í öruríkinu Bermuda, þar sem skattprósentin 0%. Gögnin úr rannsókninni eru birt á vefsíðunni missingprofits.world, en þar búið að gera kort sem sýnir stöðu einstakra ríkja. Þar sést að þau ríki sem tapa hvað mest á flutningi hagnaður úr landi eru Þýskaland og Frakkland. En sigurvegararnir eru sjálf skattaskjólin, svo sem Lúxemborg, Írland og Keymaneyjar, og að sjálfsögðu hluthafar þeirra fyrirtækja sem þetta stunda. Í gögnunum að finna tölur Ísland og samkvæmt þeim fara 15% af ætluðum skatti á hagnað fyrirtækja til skattaskjóla árlega. Alls eru 384 milljónir dollara fluttar héðan til skattaskjóla, andvirði ríflega 47 milljarða króna. Tapaðar skatttekjur vegna þess eru áætlaðar 77 milljónir dollara eða sem nemur 9,5 milljarði króna. Stærstu hluti hagnaðarins, eða 100 milljónir dollara, fer til Lúxemborgar, þar sem skattprósentan 3%. 96 milljónir dollara fara til skattaskjóla utan ESB, hvort sem það til Bresku Jómfrúreyja, Máritíus eða Singapúr. Og 79 milljónir dollara fara til Írlands. Þorsteinn Már Baldvinsson, fyrrverandi forstjóri Samherja, hefur sagt þjóðstjórn útgerðar fyrirtækisins Nergård, ein stærsta sjávarútvegs fyrirtækis Noregs. Þetta kemur fram á norska viðskiptavefnum E24. Tommy Torvagner, framkvæmdastjóri Nergård, staðfestir að Þorsteinn sé hættur í stjórninni, en hann hefur átt sæti þar síðan árið 2014. Sonur hans, Baldvin Þorsteinsson, situr áfram í stjórn, en Samherja á 40% í félaginu. Þorsteinn sem vék tímabundi sem forstjóri Samherja eftir afhjúpun Samherja skjalana hefur einnig vikið sem stjórnarformaður Framherja í Færeyjum og Síldarvinnslunar. Ekkert varð af 12 klukkustunda verkfalli blaðamanna sem boðað hafi verið til í dag. Formaður blaðamannafélagsins skrifaði í dag undir kjarasamning við SA en segist ekki geta mælt með samningnum. Mikill hiti í félagsmönnum. Samtök atvinnulífsins gerðu samninganefnd Blaðamannafélags Íslands tilboð 26. september en því var hafnað. Sára lítið hefur þokast í samningaviðræðum þótt blaðamenn hafi tvígang lagt niður störf. Til stóð að ráðast í 12 tíma verkfallsaðgerðir í dag en tekið var ákvörðun að taka tilboði SA skömmu áður en verkfallið átt að skella á. Stóðum bara fram við tveimur vondum kostum og ég taldi bara nauðsynlegt að félagar í Blaðamannafélaginu fengu að vita hvað væri í boði sem er bara það sama ná bara upp á punkt og prik og allir aðrir hafa fengið í þessu samfélagi. Ekki aðlagað okkar þörfum eins og við vildum. Hjálmar segir að þótt orustan hafi tapast sé stríðið ekki búið.
Samningurinn var undirritaður seinnipartinn í dag en ríkissáttasemjari vildi ekki að fjölmiðlar væru viðstaddir undirritunina. Stefnt er að því að kynna samninginn fyrir félagsmönnum á mánudag og greiða atkvæði á þriðjudag. Verði samningurinn ekki samþykktur verður aftur gripið til verkfallsaðgerða á föstudaginn eftir viku. Áttu von á því að þessi samningur verði samþykktur? Þessi 30 ár sem ég hef verið samningur Blaðamannafélagsins hef ég ævinlega mælt með þeim samningi sem að ég hef hérna skrifað undir vegna þess að ég hef haft fulla trú á því að ég get ekki náð betur. Ég get ekki með samvisku mælt með þessum lífskjara samningi og minnum að leggja hann fyrir í dóm félagsmann og þeir verða bara að taka afstöðu til hans. Þú getur ekki mælt með honum? Ég get ekki mælt með honum. Mér heyrist þetta nú vera þannig að menn muni hérna fara í það samþykkja enn harðari aðgerðir því að allt þetta mál virðist varpa ljósi á fullkomið skilningsleysi gagnvart sko þessu starfi. Félagar í Blaðamannafélaginu komu saman til fundar í dag þar sem þessi mál voru rædd. Þetta var hitafundur og það er óhætt að segja að mönnum hafi verið svolítið brugðið. Þetta var náttúrulega svolítið bakslag þegar við frestuðum verkfallsaðgerðum. En það er mikill hiti í stéttinni og ég held að það sé einhugur líka. Hvernig var þessi fundur? Hann var mjög erfiður og það er gríðarlega reiði í félaginu og reiði í minngar sko, og það er bara eðlilegt. Þetta er mjög erfitt. Það var ekki farið fram á það í samningum með Eflingu og Vaffer að ef þau fengju einhverja hækkanir á laun þá myndi það þýða að þau fengju færri sumarleyfisdaga eða þau fengju minni slysabætur eða eitthvað slíkt. Það var ekki farið fram á það en það er verið að fara fram á það við blaðamenn að við greiðum okkar kauphækkanir sjálf og þetta er ósvífni. Halldór Benjamín Þorbergsson, framkvæmdastjóri SA, vildi ekki tjá sig stöðumálsins þegar eftir því var leitað í dag. Það stefnir í erfiðan vetri ferðaþjónustu víða land og samdráttur er fyrirsjáanlegur í gistingu. Við skort á flugsætum til landsins fækkar erlendum ferðamönnum og þá róa hótelin og önnur mið með námskeiðum og veisluhöldum. Eftir betra sumar en reikna var með í ferðaþjónustu á landsbyggðinni og gott haust stefnir nú í mikla fækkun erlendra ferðamanna. Víða er mun minna bókað í gistingu en áður og samdrátturinn sumstaðar alltaf 20%. Við erum að sjá fleiri sem eru á allar lokanir núna í vetur heldur en var til dæmis síðasta vetur, fleiri hótel, fleiri afþreyingaraðla sem ætla ekki að vera með starfsemi vetur. Og hún segir minna sæta framboð til landsins valda þessu fyrst og fremst. Við höfum verið að sjá til dæmis að vetri Bandaríkjamenn skila sig mikið til okkar. Þeir eru verið duglegir að ferðast landið og þeir voru mikið í VAR-vélunum sem dæmi. Þá hafði breskum farþegum fækka mikið og fleiri erlendu ferðamönnum sem ferðast hafi landið allt. Og þegar erlendu ferðamennindi skýra sér ekki að þá fara fyrirtækin í annars konar starfsemi. Það eru haldið námskeið, stórar mataveislur og ýmislegt fleira til þess að laða að íslenska viðskiptavini. Og þarna hafa margir náð góðum árangri, en þessi viðskipti eru aðalega bundin við helgar og áfram vantar því samfellda gistingu. Ég held að þessi bara í rauninni gott auðvitað menn fari og finni fleiri leiðir og séu þá ekki með öll eginni einni körfu en við viljum auðvitað sjá þessa atvinningur einn þróast þannig að það sé hægt að reka hana allt árið bara á erlendum ferðamönnum. En þessi þróun þurfi ekki að koma óvart og við þessu hafi verið varað allt frá því VAR hvarfa markaði og þá hefði þurft að ráðast í markaðsátak til að auka áhuga flugfélaga og ferðaskrifstofa á landinu. Nei, það kemur alls ekki óvart og menn hafa verið að búa sig undir þetta en þrátt fyrir að auðvitað menn hafi búist við þessu þá er það alltaf erfitt þegar að skellurinn byrjar síðan. Sjálfstæðisflokkurinn mælist með rétt rúmlega 18% fylgi í nýjustu könnun MMR. Fylgi í flokkinn hefur ekki áður mælst jafn lítið í mælingum MMR. Fast á hæla hans kemur Miðflokkurinn sem mælist nú með nærri 17% fylgi og hefur bætt við sig 3% frá síðustu mælingu MMR í lok október, jafnmörgum og sjálfstæðisflokkurinn missir milli mælinga. Samfylkingin mælist með 13,2% fylgi, 2% minna en síðast og fylgi Pírata eykst tæplega 2% frá síðustu mælingu og mælist nú rétt tæp 11%. Minni breyting er á fylgi annarra flokka frá síðustu mælingu. Hundrað og 30 konur hafa verið myrtar af maka í Frakklandi þar sem af er ári. Aðgerðasinnar hafa gripið til sinna ráða til að vekja athygli á vandanum. Aðgerðasinnar hafa límt upp veggspjöld með slagorðum og líka með nöfnunum Silvía, Dalila og Sjúli á veggi í París í skjóli nætur síðustu vikur. Þetta eru nöfn þriggja kvenna sem hafa fallið fyrir hendi maka á árinu. Í hvert sinn sem morð er framið, líma aðgerðasinnar upp veggspjöld með nafni konunar, ýmist á opinberar byggingar eða annars staðar í alfara leið.
Au départ, on avait un peu peur de coller parce qu'on était plus ou moins embêtés par les policiers. Maintenant, que, voilà, ils passent et ils nous soutiennent presque. Et quand on est encore un peu arrêté ou en garde à vue ou juste questionné par eux, ils nous disent « mais nous, on n'a pas de moyens ». Tíðni heimilisofbeldis í Frakklandi er með því hæsta sem þekkist í Evrópu. Þegar Emmanuel Macron, forseti landsins, tók við embætti fyrir 2 árum, sagði hann að staðan væri skömm fyrir landið og boðaði aðgerðir. Á þessu ári hafa 130 konur verið myrtar af eiginmanni eða kærasta í Frakklandi, samkvæmt samantekt mannréttindasamtaka. On est complètement perdu, on est comme un animal perdu et en fait, ils assimilent cette violence à la violence d'un couple qui traverse une passe difficile et puis ça va revenir quoi, il y a eu quelques moments difficiles et puis ça va s'arrêter. Donc ils n'arrivent pas à assimiler que l'on est dans une vraie violence. Dómsmálaráðuneyti Frakklands birti á dögunum skýrslu þar sem fram kom að ekki væri brugðist nógu kröftulega við innan kerfisins til að koma í veg fyrir morðin. Ríkisstjórnin ætlar að kynna breytingar á mánudag sem fela meðal annars í sér fræðslu lögreglumanna og að skotvopn verða tekin af þeim sem eru grunaðir heimilisofbeldi. Yfirdeild Mannréttindadómstóls Evrópu hefur farið fram á það við íslensk stjórnvöld að þau upplýsum niðurstöður í dómsmálum sem Eiríkur Jónsson og Jón Höskuldsson höfðuðu á hendur ríkinu vegna landsréttarmálsins. Rúmt ár er síðan dómur fjalli héraðsdómi en málið hefur ekki enn verið tekið fyrir landsrétti. Bagaleg töf, segir lögmaður Jóns. Í október í fyrra var íslenska ríkið dæmt til að greiða bætur í málum sem Jón Höskuldsson og Eiríkur Jónsson umsækjendur stöður landsréttardómara höfðuðu á hendur ríkinu. Jón og Eiríkur voru á meðal 15 hæfustu umsækjendana að mati hæfnisnefndar. Sigríður á Andersen, þáverandi dómsmálaráðherra, gekk hins vegar framhjá þeim og skipaði aðra í dómaraembætti í þeirra stað. Jón og Eiríkur höfðu báðir mál gegn ríkinu og héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi þeim í vil. Ríkislögmaður áfrýjaði þeirri niðurstöðu í nóvember fyrir ári síðan en málið hefur ekki enn verið tekið fyrir í landsrétti. Eiríkur var fyrr á þessu ári skipaður dómari við landsrétt í stað Vilhjálms Vilhjálmssonar sem hætti sökum aldurs. Eðli málsins samkvæmt þykir ekki við hæfi að þeir dómarar sem skipaðir voru landsréttardómarar á sínum tíma dæmi í málum Eiríks og Jóns. Björn L. Bergson, skrifstofustjóri landsréttar, segir í skriflegu svari til fréttastofu að nú sé búið að setja varadómara í málunum, þau Árna Vilhjálmsson lögmann, Ragnheiði Thorlacius héraðsdómara og Þórð S. Gunnarsson lögmann og fyrrverandi héraðsdómara. Haldin verði undirbúningsþingkvöld 7. desember, málflutningur fari svo væntanlega fram eftir áramót. Lúðvík Örn Steinarsson, lögmaður Jóns, segir í samtali við fréttastofu að það sé bagalegt hversu mikið málið hafi dregist. Ákaflega brýnt sé að leiða það til lykta. Og undir þá skoðun virðist Mannréttindadómstóllinn taka. Hann komst að þeirri niðurstöðu í mars að skipun dómaranna fjögurra hafi brotið gegn 6. grein Mannréttindasáttmála Evrópu. Íslenska ríkið áfrýjaði dómnum til yfirdeildar dómstólsins. Í erindi sem yfirdeildin sendi aðlum málsins nýverið er óskað eftir ýmsum upplýsingum málið. Þar á meðal fyrir yfirdeildin fram á það í íslensk stjórnvöld að þau upplýsi dómstólinum hvernig mál þeirra Eiríks og Jóns fari fyrir íslenskum dómstólum. Grikkir ætla að loka þrennum stærstu flóttamannabúðum á eyjunum Lesbos, Kýos og Samos. Í staðinn verða reistar fernar eða 5 nýjar lokaðar búðir með betri aðstöðu fyrir flóttafólk sem þar dvelur. Í gamalli herstöð og inni Lesbos hafast til að mynda við 15.000 flóttamenn þar sem pláss er fyrir 3.000. Hreinlætis aðstaða er lítil og matvæli af skornum skammti í búðunum. Síðustu helgi lést 9 mánaða barn þar úr ofþornum. Stjórnvöld í Grikklandi ætla samhliða herða landamæravörslu og flýta umsóknarferli þeirra sem sækja hæli. Samgönguráðherra segir fullljóst að fara þurfi í aukna uppbyggingu á Akureyrarflugvelli þótt fjármagn til þess liggi ekki fyrir á næstunni. Nú sé komin heimild til að semja við heimamenn leigu eða kaup á flugstöð. Hörð viðbrögð hafa orðið við því að ekki gert ráð fyrir fjármagni í uppbyggingu Akureyrarflugvalla næstu 5 árin. Samgönguráðherra segir að auka þurfi fjármagn til flugvalla almennt og þegar upphafs samgönguáætlun fari fyrir Alþingi komi í ljós hvernig brugðist verði við því. Það þurfi að leysa verkefni á varaflugvöllunum á Egilsstöðum og Akureyri og nú sé áherslan fyrst og fremst á flugöryggi. 200 milljónum króna hafi verið varið í flugleiðsögubúnað á Akureyri í fyrra og stjórnvöldum sé fullljóst að fjármagn þurfi í frekari framkvæmdir þar. Á þessari stundu liggi þó ekki fyrir hvernig því verði háttað. Við vitum að það þarf að stækka flugstöðina, við vitum að flughlöðin eru hérna verkefni sem hafa beðið hér í mörg ár. Og fleiri þættir en þetta er svona á radarnum.
Í síðustu viku var samþykkt á Alþingi heimild í fjárlögum til að leigja eða kaupa húsnæði sem nýtist sem stækkun á flugstöðinni á Akureyrarflugvelli. Eins og fram hefur komið hefur KEA lýst vilja til að byggja við flugstöðina og leigja húsið ríkinu. Þarna segir Sigurður búið að eyða ákveðinu óvissu og þessi heimild auðveldi slíka samninga. Nú er þá heimildin komin og hún er nokkuð opin, þar sé að bæði leigja og kaupa. Þannig að hendur okkar eru minna bundnar til þess að ganga þá til samninga og samstarfs við heimamenn hér. Rússlandsforseti hitti í dag fjölskyldur þeirra sjö sem fórust í sprengingu við eldflaugatilraunir rússneska flotans í ágúst. Forsetinn vottaði fjölskyldunum samúð sína og rússneska ríkisins og sagði að mennirnir hafi verið sannir föðurlandsvinir og þjóðhetjur. Потерять отца, мужа, самого близкого человека всегда больно, тяжело. Sprengingin varð 8. ágúst í Nýjón Oxa í vesturhluta Rússlands. Hún varð við prófanir á kjarnorkudrifnum þotuhreyfli eldflaugar og hlutuinir látnu alvarleg brunasár. Geislavirkni umhverfi stöðina rauk upp eftir slysið. Áfram verður haldið með þróun vopnana. Речь идёт о самых передовых, не имеющих мировых аналогов технических идеях и решениях. Об оружии, которое призвано обеспечить суверенитет, безопасность для России на десятилетия вперёд. Мир для наших детей, для ваших детей, которые растут у вас, гордятся по праву своими отцами. Ásdís Rán Gunnarsdóttir, athafnakona, skipulaði viðburði fyrir rafmyntarfyrirtækið OneCoin sem sætir nú lögreglu og skattrannsóknum víða heim. Rútsja Ignatova, stofnandi OneCoin, hvarf fyrir 2 árum en hún er náin vinkona Ásdísar Ránar. Fram hefur komið í fjölmiðlum að lögmaður fyrirtækisins var dæmdur í fangelsi í gær fyrir aðild sína að málinu. Þá játaði bróðir hennar á sig fjársvik og peningaþvætti. Ásdís Rán hefur ekkert heyrt í henni síðan hún hvarf. Hún segir að OneCoin hafi vaxið á ógnarhraða. Fram kom í fjölmiðlum fyrir 4 árum að Ásdís Rán væri andlit fyrirtækisins. Já, ég get nú ekki sagt beint að ég hafi verið andlit fyrirtækisins en hérna ég var einhvern tímann representuð á þann hátt út að ég var oft kynnir á svona stórum samkomum. Þá með hérna svona aðal sölufólkinu hjá OneCoin út um allan heim. Og hérna þetta bara sprakk á 2 árum og var farið að tegja sig út um allan heim. Og bara gekk rosalega vel. Þangað til náttúrulega það hérna skattayfirvöld voru að furða sig yfir öllum þessum peningum. Og hann alltaf settist á rannsókn í nokkru löndum. Og mér svona grunnar að hún hafi náttúrulega þurft að láta sig hverfa í kjölfarið út. Þegar annars hefði henni verið haldið væntulega í fangelsi í einhverju landi. Hún var þarna orðin eftirlýst í einhverjum löndum sko og gat lítið ferðast þannig sé. Og við talum við Ásdísi Rán þetta sérkennilega mál má sjá í heildsinni af vefnum okkar ruv.is. 150 börn sátu barnaþing sem haldið var í fyrsta sinni í Hörpu í dag. Þau vilja stuðla að frið á jörðu, minnka heimavinnu og plastnotkun, sporna við hlýnun jarðar og útrýma kynjamisrétti og hungursneið svo fátt eitt sé nefnt. Við höfum lagt upp með það að gera þetta á forsendum barnanna. Þannig að þau ráða því hvaða mál eru sett á dagskrá hérna í dag. Þau fá mjög opna spurningu það hvað það er sem skiptir þau mestu máli. Og síðan ráða þau svolítið hvað og alveg raunverulega hvernig umræðan þróast. Ég hlakka mikið til að setjast og hlusta hér í dag og ég er líka mjög spennt að sjá hvaða niðurstöður munu koma út úr þessu þingi því þær auðvitað munu koma á borð okkar í ríkisstjórninni og á Alþingi. Aðdragandann að þessum ári ekki til lagabreytingar sem ég lagði fram á síðasta þingi ef ég man rétt á lögum umboðsmann barna að svona þing eigi að halda annaðhvert ár. Þetta er í fyrsta skipti sem það er haldið þannig að ég verð að segja það að það sem ég fylgst með þinginu hingað til lofar gríðarlega góðu og samfærum að þetta sé mikilvægt skref í lýðræðisátt í landinu. Markmiðið með þessu eru auðvitað það að auka samráð við börn það sem þau skiptir máli. Og þetta er auðvitað verður vonandi líka liður í því að vera með aukið samráð í framtíðinni við börnum stefnumótun og ákvörðunartöku og ég sé fyrir mér að barnaþingi verði þar mjög mikilvægur liður í slíku samráði. Börni fá tækifæri til að geta tjáð skoðanir sínar fyrir
landinu. Við viljum til dæmis minnka plast og eitthvað svona, minnka til dæmis bensínbíla og svona. Við viljum að þau muni taka tillit til það sem við segjum og reynum að gera eitthvað í því. Geta fullorðnir lært af börnum? Já, ég hef lært það af reynslu, fullorðnir geta lært af börnum. Ferðamenn sem hafa undanfarna daga heimsótt Bitsju, Matsuyama kastalan í borginni Takahashi í vestur Japan hafa bókstaflega verið í skýjunum. Kastalan er 800 ára gamall og er á fjallstindi yfir 400 metra hæð og þessum árstíma er hann umlukinn skýjum. Best er að njóta útsýnisins að morgnidags þegar hitinn hefur lækkað töluvert yfir nóttina en svo hækkað með morgninum. Þessar myndir voru teknar á 15. morguninn í kastalanum sem er kallaður kastalinn í skýjunum. Þá veðrun hérna heima. Það á að snúast í norðaustlægar áttir núna á næstinni og maður búast þetta allir vætu norðvestan og suðaustan til á morgun en annars er að mestu skýjað. Heldur kólnandi veður framundan og verður víða farið að frysta annað kvöld. En það er Sigur Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en það er Einar Örn Jónsson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Dregið var í umspilum sæti á EM Karla í fótbolta næsta sumar í dag. Ísland mæti Rúmeni á Laugardalsvelli og svo Ungverjalandi eða Búlgaríu úti ef sigur vinst. Greg Peterson var í dag endurráðinn sem þjálfar íslenska karlalandsliðsins í körfubolta sem hann hefur stýrt frá 2014. Greg samdi til 3 ára í viðbót. Og Gísli Þorgeir Kristjánsson bjart sýnn á snöggan bata eftir að hafa farið úr axtarlið fyrir 2 vikum. Hann stefnir á EM í janúar. Og það eru hverju mjög svo viljum rennið það sem var helst í þessum fréttatíma. Íslenska ríkið verður af miljörðum króna á ári við það fyrirtæki flytja hagnað sinni í skattaskjól. Stærstur hluti hagnaðarins frá Íslandi rennur til Lúxemborgar. Þetta kemur fram í nýrri alþjóðlegri rannsókn. Formaður Blaðamannafélags Íslands segist ekki geta mælt með samningi sem hann undirritaði við Samtök atvinnulífsins í dag. Mikill hiti er í blaðamönnum vegna málsins. 130 konur hafa fallið fyrir hendi maka í Frakklandi þar sem af er ári. Aðgerðar sinnar líma upp veggspjöld í skjóli nætur til að vekja athygli á vandanum. Hótelrekendur á landsbyggðinni grípa til ýmissa ráða til að bregðast við fækkun erlendra ferðamanna. Til að laða Íslendinga að þeir boðið upp á námskeið og veisluhöld. Þessum fréttatíma er nú lokið og næstu frétti verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo er vefurinn okkar rúv.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á hægt að horfa þennan fréttatíma og margt annað í rúv appinu. Hafið það gott og verið sæl.